na nos rueda di prensa anteriormente ku pa loke ta trata Flow, ku por sierto ta un di nos branding partnersnan, su tarea grandi e aña aki ku nan a pone pa nan mes ku nan ta bai pasa e festival pa nan plataforma. E plataforma kaminda islanan den Karibe, paisnan ta bai sigui henter e desaroyo. Pa e motibu ei mes nos mester a buska den e kaso aki un maestro di seremonia ku ta bai ta riba un stage apart kaminda e ta bai duna deskripshon pa e televidente kiko e tumba ta kome i bebe, kiko e ta bisando, e tumba ta bisando den e kaso aki. Anto den e kaso aki pa loke ta e parti ei nos lo tin e MC den persona di Meritza Haakmat. Mi ta sumamente contento anto gradicido tambe na Amak y tambe Flow pa e oportunidad aki pa por trece nos Festival di Tumba 2023 despues di 2 aña pa Caribe, pa mundo henter, paso Flow no ta aki na Corsou so y nos islanan ABC cu por mira nos, pero e ta pa Caribe henter di punta a punta. Pues pa mi ta un gran placer pa nos tumba, nos Festival di Tumba, por yega na tur skina di Caribe. And from this moment on, I would like to thank Amak and also Flow for this grand opportunity to bring our Tumba Festival to the Caribbean and the world. Thank you.